Tikulandireni program inaso ya Timvetse kuchokera kuno ku MBC Television komanso mukutitsatira pa Radio 1. Dzina langa Blessings Chireuka. Cholinga cha program ine ya Timvetse nkuti kumapeto kwa programu iyi mudzitha kumvetsetsapo zina ndi zina zomwe zikuchitika mdziko muno. Timasankha ngani zikuluzikulu kupempha akuluakulu osiyanasiyana kuti atitambasulire. Tiye ndikhale limodzi ndili ndi Mr. Humphrey Mvula ndakulandirani. Zikomo ndilinso ndi Mr. Frederick Tom patenga nthawi musana bwere anapita nthawi ukandakulandirani zikomo kwambiri. Nkhani yathu yoyamba ndi nkhani imene yonena kuti president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ali mdziko la Tanzania komwe kuli msonkhano wa zamagetsi kumene kuko ndithu kuli mgwirizano onena kuti pomafika chaka cha 2030 anthu okwana 300 million mu Africa adzakhale ndithu atalumikizitsidwa ku magetsi. Ndi dziko la Malawi likutenga nawo gawo ku msonkhano umenewu motsogozedwa ndi president Dr. Lazarus Chakwera. Mwina ndiyambe ndi Mr. Mvula, ndofunika bwanji msonkhano ngati umene ku dziko la Malawi? Nkhani ya magetsi ndofunika kwambiri ku Malawi kuno ndisanayambe afusulano ndofunika kuti mbali ina imene kuti chitukuko chathu sitinayende mwachangu kwambiri ngona kuti ndi magetsi operewera muli madera ena oti mwina migodi ili kana khati tayamba kalekale kuti ikuthamanga pano koma poti magetsi ndo operewera zimavuta zimalepereka kati kuthiwa mabauxite pamulanje mountain ndi madera ambiri mnobiyamu ena ndera pafupi konse kumene kuli ma minerals athu migodi yathu kumafuna kukhale magetsi anthu amafactory michito zosiyanasiyana zimafunanso kukhale magetsi okwanira uninterrupted kuti kayamba azikhala ku 24 hours pasiku ndi 7 days kuzikhala magetsi ndikuti anthu aja azipanga katundu wawo mosalekeza moyendera kuti msika ukufuna chani. So kupita kwa president kunkhani kumsonkhano ngati umenewo kumenenso asogoleri ena apita konko ndikupita kuti chinthu chamtengo wapatali ndi msonkhano umene ankhala pakati ndi a World Bank komanso African Development Bank amene amatithandiza kusonkhanitsa ndalama zoti tipangire zitukuko zambiri za kumene za maiko athu ndi chinthu chamtengo wapatali. So nkhani ya magetsi pa compact 300 ndi chinthu cha nzeru ndithu chinthu cha mtengo wapatali and chinali choyenera kuti president apite akakhale nawo chifukwa ndi nkhani imodzi cornerstone yawo kuti pamene abwera mboma analonjeza kuti magetsi sazitimatima chimene chimwena tinganene mosachita manyazi anakwanisa ora kukwanisa kuti afuna onjezere magetsi kukhala ndi chidwi mwina kudzafika pano inde awonjezera kwa anthu amene angakhale ndi magetsi so koma kukhalanso ndi masomphenya amsogolo mwina ndi mapulogalamu ena zikulunjikana kuti zidzakhala ndi magetsi okwanira kuti zinthu zambiri zimene ifeyo tikuzisowa o tikuzilira zitachitika mdziko mwathu muno ngakhale industrialization tikufuna o tikufuna za irrigation zonsezi zizafuna kuti mapampu azikapopa madzi mapampu aja kuti aziyendesedwa ndi mphamvu ya magetsi so ndi zinthu chinthu chamtengo wapatali kwambiri nkhani ya magetsi. Chabwino ayamba choncho Mr. Mvula. Frederick Tom. Yes, mafuna ndioneso nkhani imeneyi from different angles koma mwina ndisanayambe kufotokoza zina mafuna ndifotokoze background kuti zikuonetsa kuti ndalama zimene asayinira zimene zithandizire kuonjezera mphamvu ya magetsi it's a 300 million US dollars. Imene ndi grant imene single goal ili allocated to Malawi. So pa ndalama imeneyi akunena zoti ithandizira kuchoka pa 25.9% ya access to electricity kuti ifike pa 75% as we reach 2030. Kuchoka pa anthu 25 ni makonda kuchoka pa anthu 25 aliwose pa 100 kufika pa 75 aliwose pa 100. So inzo zili padakali panopa malingana ndi chiwerengero chathu anthu 25 mwa anthu 100 ndamene amwali ndi mwayi wa magetsi. koma tikwenda tichiti adjust tisunthe tichoke pa 25.9% tifike pa 75%. Ndakunazo ndalama imene ithandizira kuti maloto amenewo
akwaniritsidwe by 2030. Ndakunenanso kuti zimene ziso zithandizira ndalama imene yaperekedwa ithandizira to move 22,417 kilometers transmission komanso above 1,900 distribution. So poyambira mafuna ndipereke kachithunzithunzi kamene kuti nkhani imene tikukambira nayi ma angles ake nini akamba nkhani yanji komano on the economic point of view ndimene ndimafuna ndikambe kwambiri neyo nkhani imeneyi because as a nation timakhala tikulira ndalama zikusowa zinthu zikuvuta mu dziko nene ndimafuna ndikambe kuti tikamanena zoti tikufuna ndalama ipezeke pathumba zimatanthauza kuti anthu alembedwe ntchito koma anthu angalembedwe bwanji ntchito ngati ma industries athu ndakufa industry ine iliyonse imapanga perform chifukwa chakupezeka kwa energy so ine ndimafuna ndiunikire mbali imeneyi kuti kubwera kwa magesi ochuluka mdziko muno zikhozothandizira zimene anakamba mvula zija kuti migodi tiyambepo kuchita maini migodi yosiyana kumeneko zikhozothandiziranso makampani ena akunja amene akhala kulephera kubwera Malawi muno kudzatsegula makampani awo kuti athe kubwera ndi kudzatsegula makampani awo chifukwa they will be very sure kuti magetsi ku Malawi tapeza kusiyana ndi mmene mwina tingakambira kuti zili panopa kuonjezera kumeneko kuthandizira kuti makampani amene awabwere ndi makampani aja akabwera ndi pamene anthu amapeza ntchito akapeza ntchito zimatanthauza ndalama imene tikudanda kuti sikupezeka pathumba ija tsopano muzitha kuipeza komanso kuti titsegule makampani ambiri zithandizira kuti tizigulitsa katundu kunja we should be producing and sell goods outside zithandiziranso kuti tizipeza forex timadandaula uja forex uja ndamene akuzothandiziranso kumbali za mafuta zimene tikudandaula zija kuti mafuta azipezeka so mafuna tikamayunikira nkhani ya kupezeka kwa magetsi tisangoiona kuti basi magetsi abwera koma tizithaso kuona kuti chuma kukoza chuma cha dziko sitimakoza pogawa ndalama kagawira anthu ndalama kuti apezeke ndalama pathumba anthu apezeke ndi ndalama pathumba atagwira ntchito koma ntchitozo kuti zipezeke zimasowekera magetsi ndi nkhani yabwino kuti president apita ku Tanzania asayinira mgwirizano umenewu chatsala chimene Malawi tizikhala tikuyang'anira tsopano is the implementation part tifuna tione zimene zakuzikhazikitsa zimene zikuchitika magetsi aja akufika we have no doubt chifukwa adanena kuti magetsi samazimazima ndikalowa mboma analowa mboma muja tinaona the improvement ya electricity nthawi ina ndimaona ku constituency ya Mark Bodoman kunyanja ukamatika kukachuluka Zomba Chisi yes that side ndimaona anthu akusanga pamene kuja kunali nyamata wina kuti watsegula barber shop ndakuona zoti akumatha kupeza 100,000 pamwezi through kumeta imene kale samatha kupeza so ndi zimene magetsi amachita zimene zozo akabwera kwa anthu masaluni muchoncho ndi nkhani ya magetsi okhaokha imene otcherera ndi nkhani ya magetsi okhaokha kwathunso kwachitukula kulilongwe magetsi afika moti ndikuona zotcherochera kale timachita kuyenda kupita kuyenda 25C kuti tikauchereretse ma window frame panopa ndoti pachitukula pompo anthu akuti akotcherera mwanjira ina za magetsi zikuonera kuti ndi nsanamira wa nkhani zachitukuko tikamba ATM strategy singakambe nkhani zachitukuko minus electricity we need to have power so that we land the economy. Chabwino mwina ndibwereranso kwa Mr. Mvula munangokamba pomongodutsa tikatenga chithunzithunzi cha President Dr. Lazarus Chakwera lonjezo lawo loti kubweretsa magetsi okhazikika ndikudzabwera $300 million imeneyi mukuona kuti mwina zithandiza bwanji kuti masomphenya awo akwaniritsidwe zitheka choti tikafuna kuti tione pa ma strategy amene ali nawo o masomphenya ali nawo a president kwakukulu alunjika pa ATEM agriculture tourism mining so agriculture panopo anthu ife tikumalima ndi kasuli koma tikunena kuti ma mega farms wa tiyena kuti zipanga zambiri zinthu zimene zofuna kuti zizipanga process kuzipanga process ndetifuna makampani abwere azapanga value addition konkono azipanga agri processing konkono ndi anthu akuti apange agri processing or value addition afuna magesi ndithu ampapo komanso kuti agriculture ija ifike poti ife tikuyipindulira ndithu or ikutithandiza ofunika magesi ku irrigation kuja kafunanso mapampa azikapopa madzi kuti azipita madamu osiyana-siyana kuchoka madamu kupita kumene tayika makana athu so pamenepo ndoti strategy yawo singakhazikika president opanda magesi okwanira nkhani ya tourism madera ambiri amafunika magesi ife tili ndi malo onyadilisa ambiri kandi nyanja kandi mapiri kandi madera osiyana-siyana akumene kuti kwabwino koma kumeneko kuti zikayikeko kijamatiti kandi kakebo
azikauluka azikaenda bwanji kufune kuti kukhale magesi okwanira kumeneko magesiso aoneke kumeneko komanso zochitika zambiri zimene zikakhale zofunika zisowa magesi ofunikira nde pano tili ndi magesi operewera inde mwayi wakhala kuti zaka 4 izi achakwera akhala pa mpando magesi kutimatima iyayi sachite inabwera cyclone macyclone anaononga magesi koma anabwerezedwa ansanga kuti akhale alipo so magesi opano alipo siku ndi siku alipo magesi inde amazima chikamwena kuli maintenance or kuli fault zingateke koma kuonjezera magesi ndi chinthu cha mtengo patali so kuonjezera magesi uku kufuna kuti tikhale nawo tikakhala ndi magesi ochuluka mafactoreso anzathu andalama abwera kumalayi kuno chifukwa ambiriso amalepera kubwera choti amaona kuti magesi athu ndioperewera chifukwa business yawo imafuna magesi azikhala alipo so mwina industrialization or ntchito za mafactory zina zingachitike tukapoka kuli magesi and then magesi amene tili nawo tiayesese kuti aziyaka siku ndi siku koma tiwonjezere capacity kuti magesi azikhala kwambiri dziko lino ndi malo ambiri umene tingapeze nawo magesi komanso nkhale ma interconnector kuti tilumikizane ndi maiko anzathu kumene kuli magesi ambiri ndikuti mwene zifuna kuti tikhale ndondomeko chifukwa kuti pa level imene tili nayo pano less than 500 megawatts ndi masewera masanje ndithu alichekwa koma projection iyi itiwonjezera mwina 120 komanso kunena kuti afuna tizikhale ngati zafike pa 1000 megawatts ya magesi ndi kuti anthu ife tayamba kupanga zabwino pankhani ya magesi so magesi ngofunika kwambiri ndi kuti apeze njira zake ndi malo kumene tingapeze kupachire momwemo koma kusongwe kuti ndazatu Tanzania tigwirizane ndiyo sinja ambiri imene imakhala ndi madzi chaka ndi chaka yofuna kuti kuzopezamo magesi so imene yofunika kuti tikhale magesi kuti tikumbe migodi yathu takatungolangoza migodi katunena kuti ukanyika kumzimba Lwerezi kulikanyika kuli maini imangolankulipa chikotipe magesi akulephera anthu kuli maini jayambe kugwira ntchito kukhale ukayerekera ku Kalonga nakonso kuli uranium imene mwina timalephera kuti tigwire ntchito kwambiri kuti magesi athu amavuta bauxite papira mulanji gold deposits malo osiyanasiyana amene yamapezeka koma kuti zitheke tikhale ndi magesi ndikuti zikweja tikayamba kuzikumba okukhala nazo koma sikukumba kokha raw koma tipange process malayi konkuno kuti mwina value additional koma minerals amene tingapanga azipita kunjako ali mu raw material kuti feso zambiri takonza konkuno so mwina zimene zikuti kutithandiza so tiwalizimuso chimozimozi sowa magesi ngakhale ntchito zina zambiri za mafactory amene zisowa magesi ochuluka kwanire and anthu kuti ayambe ti mafactory tating'ono m'mizimu musowaso magesi kuti akhalepo tikazipanga agro processing muzinthu zambiri so magesi ndi chinthu chofunika kwambiri and ndi chinthu chimodzi chimene mwina pa manifesto ya imene anapanga Chakwera anachika pasogolo anzawo apita komweko si nkhani yoti mwina ya manyando yayi koma ni nkhani ya serious yoti magesiwo akhalepo and kunali kuyenera kuti iwo Chakwera apite Tanzania akakumana ndi asogolo anzawo kuti mwina akagwirizane nkhani za magesi ndi zina zimene zingakhalepo zokhuzana ndi mbali ya magesi omwe so ndi ulendo wabwino komanso tatokoza World Bank na African Development Bank kuti zoona matigwira mkono pa nkhani ya zinthu zambiri chifukwa iyi ndi grant tanthauza kuti atenga ndalama zawo kuti sitibweza koma kuti tithandize kuti tikhale ndi zinthu zofunikira so ngakhale nthawi zina timadandaula ndi zochitika zawo munthu akupatsa chaulere kumadandaulaso nthawi zina akafuna kuti khapa kuti amatibweteka koma iye ayimbalire mayisetsa achilako zabwino zoti mwina
tiko vayamikira kuti atithandize koma pamene pa mulendo ngati umeneyo umafunika kuti apresident apite chifukwa iwonso anthu aja amanyadira mtsogoleri wa dziko akapita mona zithunzi zimene amajambulika kuonesa kuti ezunguyu amamva kuti alemekezeka akugwira ntchito yesu mabwana ake Washington akumuona kuti akugwira ntchito komanso mbali ya president athu amalayo akuona kuti izi zikhala zabwino and nzowathandiza chakwera panopo ngati president komanso zowathandizanso kupita msogolo zikuatha kumaona kwa Malawi zinthu zimene iwowa akutha kuchita zinthu zimene aziyamba zimene zisowa kuti azimalize beyond September 2025. Chabwino, Mr. Tom, nkhani yomwe imavuta nthawi zambiri zikachitika chonchi 300 million ndimeneyo mwina president akwanitsa mbali yawo koma sitikuyembekeza kuti president abwere pa ground ambe kuthamangitsa zinthu kumalumikizisa magetsi kwa anthu omwe akuyenera kuti apeze magetsi. Challenge yomwe imakhalapo ndi sabotage. Kumapezeka kuti ena mkatikatimo akufuna kuti zinthu zija zisatheke. Ndikukumbukira ngati ndisakulakwitsa chaka cha 2022 president akutsegulira trade fair ku Blantyre kono anazayankhulapo kukuchitika sabotage Eskom ku tina blackout meeting kuti nthawi yakuti kwakuti ukhale kuti atheka zinatengera kuti maengineer ang'onoang'ono atumphuke akasokoneze ena omwe amaoneka kuti amakhalira zinthu zimene zizo mwina atiyende bwanji kuti zisakhalepo. Kuyambira ndinene zoti nkhani ya sabotage imene mwene nayi mdziko lathu muno makamaka utsogoleri wa chakwera akumana nayo kwambiri zambiri umatha kuona kuti president anayankhula pa kuti chitike ndi chakuti koma there is nothing happening. Nthawi zina amatha kupereka nthawi kuti by this time munthu ufuna izi zikhale zitachitika koma umaona zoti zinthu icha sizinachitike. Koma president sanganyamule masipanala kupita kwa dimake kukadzutsa magalimoto kuti magalimoto ayambe kuyenda no chifukwa kumene kwademba kuntchito anyamata amene afunika kugwira ntchito iti ntchito imeneyo. So chimodzimodzinso ntchito ya magetsi zimene manaziti kuti ndalama zimapeza kuti ndalama ndi zimenezi atipatsa tiyeni tigwire ntchito. A president ntchito yawo imene amayenera kugwira ndi imene agwirayi kuthandizira kuti ndalama zibwere kuti ku Malawi. Nawo ndalama zija zikabwera CEO amene azitenge nkupita pa ground kumakagwira ntchito. Pala anthu osiyanasiyana amene akugwira ntchito m'maofesi including ku Eskom kumene mwanenako. Ife chiyembekezo chathu ndi choti anthu amene agwire ntchito yotumikira dziko. Koma vuto limene limakhalapo nthawi zina zimapezekanso zoti anthu amene akugwira ntchito ku Eskom kuja ena mwa iwo adalowapo pa zifukwa za ndale. Ndi system kusintha kwa boma kuja kwapangitsa kuti boma latsopano lipeze anthu ena amene adakhazikitsidwa kale mu system muja ndi boma limene lachoka. Malo motumikira dziko anthu amene amapeza kuti akutumikira chipani. Okay? Ndi manena kuti nthawi zambiri opposition simafuna ione zinthu zikuyenda mdziko chifukwa zinthu zikamayenda bwino mdziko zimatanthauza kuti opposition iyo sikufunikira boma limene likulamulira pa imeneyo lipitirire kulamula. Ndi amapanga china chilichonse to frustrate the system zioneke kuti zinthu zikulephera ndi cholinga choti iwo apeze choyankhula apeze chodzayankhula pa kampeni kuti magetsi adakuna mizani zoti akatenga ndalama ku Tanzania maona chasintha ndi chani. So they will frustrate the system kuti zimene chazioneka kuti sizinachitike. So ine chinthu china somwe chimene ndikhoza kupempha ndiona zoti anthu ngati amene waoti they are frustrating the system sakupanisha president amakhala zoti akupanisha ife ya Malawi. Magetsi akazima pacha kundira ndikuti mamva atu magetsi azima akayakaso mamva atu akusekerera kungomva kusekerera umadzoti ndoti magetsi achata ayaka kulata zoti it is a part of our life. Magetsi aja ndi amene akuyendetsa moyo wathu. Ogwira ntchito amene akuyenda kupanga implement project imeneyi sakutumikira president akutumikira dziko la Malawi. Agwire ntchito imoona mtima pakusatengera kuti adabwera bwanji mu system angogwiritsa ntchito luso lawo kuthekera kwawo sukulu yawo ukadaulo wawo kupereka luso limene iwo ali nalo ku dziko la Malawi cholinga choti miyoyo ya Malawi isinthe. Koma kubweretsa mondale mu zinthu izi sikulakwira president ndi kulakwira ndani dziko la Malawi. Ndithu Mr. Mvula ine nkhani imene ndilankhule nawo ya sabotage imene imativuta kwambiri. Nkhani imene ikutivuta kwambiri sindilankhula kumukhuza ndi magetsi okha across the sectors. Tsopano mbali ya democracy yathu pamene inafoka ndipereka chitsanzo Trump wawina ku America. Siku woyamba wachotsa anthu amene anali a Democrat. Achotsa ayikamo ake
amene angapanga agenda yake amene akwanise amene Maroto akwanise ake. zimene iyeyo Vision yake, yes. o vision ya Republican kuti ife tifuna tipite kusokola ndondomeko yake ikhale iyi. That is the way to go because the democracy hii ya Jojo amati winner takes it all. Amene wa winner ama akhale ndi mwayi woyendesa boma limene akufuna iye. Nthawi zina akasunga anthu amene sakupanga share in vision anthu aja amakhala akusera mpira uponda ubwera mbuyo upanga sabotage usapite pasogolo because they don't believe in what you're trying to do. Samakhulupirira zimene iweyo ufuna kupanga achieve. So ndisijamati sipano akalankhula iwo ufuna apange chani azawanailephera pene pato ndi zimakhala zinthu zikuvuta. So mapezeka kuti that bit of our democracy chifukwa kuti ziko mwina ndilali ng'ono anthu ife timamverana chisoni kwambiri ndiye mamoti pakhale action because pamene ajakwera bwera mboma he had every right to say in all key positions ndigemo anthu anga chifukwa ndifuna apange drive agenda yanga chimodzimodzi akazabwera president wina azafuna apeze anthu ake amene akupanga share in the agenda yoti agenda hii ine ndikufuna tipange ichi tikafike kusogolo so zimakhala zokondera mwantundu winaye koma people share in the vision and agenda that's the whole pinnacle ya democracy timakapikisana kumasankho to win government kuti uyendese mu vision imene wakagulisira kampeni yako so anthu amene akupanga support that vision they should go ahead so chimene chimatipa ife ndi chisoni osati malamulo amatifinya iye palibe malamulo amatifinya I don't think iwe pali malamulo amatifinya because basically ngasimapezeka kuti mwanchosa akupita ku koti munthu zambirimbiri amapita ku koti kena kwama katenga chiletso iye umapita ku parliament ukasita malamulo amene akupanga zipinjo then you continue if you don't go to court mwina nkhani yake ikhale imene you go to parliament to say look I think injipinjo takozani apa I'm not saying using underhand dealings you must be able to say our that bit is a problem. It is not only an opposition of sabotage. You could get a ruling party today in basically like the MCP is leading that pack. cholinga chimafuna wina oneka kuti walephera abwere wina because for example kuna mmene muja system ya Chakwera muja muli anthu ena amene anthu ena amafuna mipando yomweja afuna anthu ajalepere abwelepo ndiwo akanabwerapo iwowo olo zinthu zikhale ngati osakhala bwino bwino so mzoona kuti apa ndipange expand program ya G2G ya mafuta yanaipanga government to government mafuta anabwera kutanga kale kwambiri amalawi akuvutika ukhalabe maqueue are you saying it will take 1 month to move mafuta from Tanga to Malawi just 51 million liters are you saying that kuti kupanga move mafuta from Tanga kuti abwere ku Malawi kuno amina alipo kale it will take us 1 month 2 months no and was it what is the aim it is sabotage and that sabotage is aimed at kuti azidi Chakwera kulepera or antamena kulepera but these people are driven by greed because iwo amafuna ija open tender azidi hapo madobadoba aja azidia ndaba wakia so hapa wakia iwo they will try to frustrate kupanga system ziwoneke kuti palibe chasintha ndi chimodzimodzi bola soka lilija yes it is strange and stupid kuti mafuta akhale kutanga amalawi azikhala pasi azikola pa queue no it's not on how can you fail to move you are employed as a civil servant public servant you cannot move mafuta from Tanga kuzafikisa ku Malawi for 2 months and the under uvutika image imene you do you expect Chakwera akaendese Tanga matanga or you expect Chakwera to what but there's a whole chain of employees amina magula ntchito kabira waduna
kuchoka kandi head of civil service Korini Zamadema PS amenezima akuza and they're not moved they're getting the pay every month ndakufuna akalengeza kuti alowetsa 200 tankers ndafuna ifeti zawo mbira amanja kuti mafuta alo no out of over 1400 tankers amene afunika choko ndi 200 tizombira amanja no they need to do things better than that that is sabotage yakupanga zinthu kuti zinthu zisayende sachitiki so I've given that example and it goes on to a lot of other areas because they know that therefore sakunkonda president sakunkonda some anapanga masankho wa MCP atapanga amene ajena naluza masankho amene naluza masankho are very bitter they now don't like Chimwendo wakaisi jini Chimwendo so zimulepere aoneke utakulepere ndamakanda nyamarawo mu system omatu ausera mpira upona so sabotage is not only from opposition it is also from an internal system imene yukhanga ti kulepera now the challenge is mwina it takes us too long to act because anybody at whatever level kandiwe nduna kandiwe ndani kandiwe PS if you are reputed they just reputed kungomvesedwa kuti iwe umapanga sabotage supposed to be kicked out the system yeyenda and broke it because jodi muntu wina masunga muntu amene akuponya cement mu system yoti zinthu ziyenda bwino real I want to ask for example kane mafuta amatora ngati ndona line andana aliposo aja PSA wakanda chikuni ISPC amene kuliso kunokuma kutika ndikumera would it take you 2 months to move mafuta from Tanga to Malawi would it I want this question and ndi mmene akulowetseramo zithandizira kuti vuto lomakhala pakiwu lithe do you want to akalowa nthawi yochedwa choncho if it takes us 2 months akafika in September do you want Chakwera to succeed it means you don't want Chakwera to succeed because anthu amayang'ana Chakwera so I think sabotage is a major so it is not just opposition, it is internal sabotage. There is sabotage there, but internal sabotage in Makarabo, because some people have got a vested personal interest muzinto hizi amadiamo. So when you introduce a system, a new system, akuona kuti iwo asiyidwa. Wapomitsa blade wasito. Mwina before we go further mafuna ndingo simikiza kani ya mvula naibweretsa ku energy komene mafuna ndifotokoze kuti it is everywhere in the system everywhere in the system including in my office ang'ono a anthu ogwira ntchito mboma ka element akaka kalimo mwina adi ujakana zoti njala nthenda nsanje popeka national anthem he knew kuti amalawi wali ndika nsanje ndithu amachitana nsanje okhaokha ndengane yake makhala imeneyo even pa new office umati ukafika kuwauza kuti the following new ideas that we can implement amakuza kuti kunoku sitimapanga choncho why they want to keep the old system for their own benefits without even scrutinizing whatever you are bringing forward amafuna apondereze zimene zijazoneka kuti zini zosatheka because ali ndi system yawo iwo amapanga benefit mu system ite imeneyo anything new ikhala zoti kusokoneza zimene iwo amapeza mu system so zokhanga zomachokera kusiku nkumapitirira mpaka nomakathera kuti kuntunda apa tikuziona kuntunda kuti kuli sabotage koma sabotage ili even at the bottom there it starts right there even in families muziona kuti this element is there and we need to change right from the way we treat one another kuma family levels then ikayankumakwera mpaka mindset change jati ufunika ilolele pamene koma amalawi timachitirana nsanje tokhatoka I just don't know why chabwino nkhani yathu yotsatira tikukamba nkhani ya kunduna wa zantchito kumene kwabwera nduna yatsopano ndikumbukira nthawi inakitera ndi programu Mr. Tom panalibe koma panali panelo ina mvula munalipo tikutangosankhidwa cabinet yatsopano kunena kuti tikuyembekezera zambiri kuchokera kwa nduna zathu zatsopano pali ntchito yoti mugwire ma ministry mwanu taonapo amumba agwedeza kwambiri akuyendera pano pali mchigawo chakumwera afika chigawo chakumpoto anali chigawo chapakati makampani kutsekedwa ena kumangidwa kumene mumayembekeza zoterezo kuchokera kwa mumba kapena ndinu gulu muli gulu la anthu odabwa Mr. Mvula Simnadabwe. I mean,
But one of the things I commented, I was saying, Mumba do vundo, you not do it. Budibasi, not somebody I mean who would want to see Zinzoipa, the Kare Pitilile, the Munhamin is a revolutionist. The Mundwai revolution. Amafuna you not want the status quo. He can't manage not business as usual. So he's not a business as usual person. New generation of young politicians, a lot of experience in politics. They love Malawi. They have a proper Malawi. They love Malawi, and that means they're patriots. They're nationalistic. They would want to see Malawi ascend. So, Zimeno Ochita Mumba Masigo Chepa, and Zinusabu, possible as also here as an individual to show the Mwanyamata, Machinyamata, and then also Kutegera. Because if you see what the Mumba has done, and if you see what the Usiama Panga, extraordinary things, many Ndula Zambiri is background. You see Uswanyamura Tumba, Aukaenda Nalo, and now, and you see Aenda in real life because he wants to communicate, you want to calendar and Panga Kalepa. You do things that are normal, and then that is what modern politics is. If you politics ya kare ya chikare ya chidaradara ya honorable ole mekezeka kwabatsaule yakunyambira saba so you find that the Mumba anapita ku ministry imene in terms of cabinet levels ama ichangati kwantana mukota ya muntu akapita kumene uja kodi ma ministry wasali malevulo kulibe ndalama. If you look at the budget allocation, magamoto anawangati zindu zipangizo kila chito zilipo zingati because you need Minister of Labor and go sarira Minister of Labor and ndichito yaikulu kwambiri they are low rated command ndichito yaikulu because ndamene amene kuti engine ya development ya anthu kugila chito kuti anthu akhale motivated, anthu agwire bwino chito, anthu olemba zawo ntchito asatire asamasere mpira woponda zimene zonse zimene akuchoka Minister of Labor because Malawi muno osanena mobisa anthu ogwira ntchito ambiri they're not getting a fair share ya zimene zimapangidwa kama factory or ma business wao maka anthu amene ali ang'ono amene alibe ma privilege olembedwa ma contract alibe zambiri zimene zimakhalira bwino and azathu amene amalemba so ntchito ambiri amene ali ma factory or ma company azathu achimwenye azathu achigirika azathu ajenadera ma company ena achizunguwa kama tea estates ndi ena kumena amalima coffee kumena amapanga zauli mwambiri anthu amagwira ntchito kumene amavutika anthu amapika bread meti mapangaye meti madyaye amatsekeredwa kupanga bread ndamene amandayo chepa makampani amapanga phindu kwambiri koma muone kuti zimene zimapita kwa anthu ndamazochepa ngakhale makampani ena ma institutions ena chimodzimodzi ndalama imene imapita yogawira kwa anthu ndiyo chepa kwambiri koma ene aje amapakula ma profit mukhozopita ma shops ngati a Shoprite agemu ambiri ma shop chipiku mmene mumaoneka kuti tonse timakagula zinthu amapanga mamiliyoni anthu aja amagwira ntchito mmoja amavutika kwambiri they are underpaid ambiri amandawo zochepera 100,000 alibe ntchito ya pension alibe ntchito ya macondition ena ndiwonse tena kuti mpaka nakatseka mmateni koloko amasiya akakwereni minibus inde mashoka ambiri amagwera minibus akakhala ndi mavuto anawo amwalira kamakolo awo kachani mavuto apezekera samathandiza palibe maito kanika kutsazika kuntchito mwana akadwala ukanika kutsazika kuti ukantenge mwana opita naye kuchipatala so kulibe maconditions ake wabwinobwino kulibe andi ma toilet kulibe zokudya kulibe ena mapika zakudya koma sadya nawo kulopita mshoprite andokere Shoprite samadi zakudya mena palibe mwayi wonena kuti ayi mwina adiyeko pang'ono mwina akhale ndikena kachi uka privilege kena kachi chimene chimasangalatsa mwina nka uniform now Malawi amagwira ntchito movutika because at high level panalibe nduna imene imathandiza kuti ayende azungulire so
what Mumba has done is to shake the system. Kuti look, ntchito ili ndi madera enaja makampani iwo amabwesa capital. Uku ya anthu ogwira ntchito amene abwesa leba yawo. Kuti anthu business yawo iyende aso kuti anthu aso agwire ntchito yawo kuti atulutse katundu. So wolemba ntchito asapange maximize ma profit pokudya kusiyanaso ndi azawo amene amagwira. Environment imene anthu amagwira ntchito ikhale yabwino. So leno wapanga Mumba ndoti wazungulira kuti athandize ndikukhulupirira kuti anthu ena makamaka ma regional office aleba nawonso atengapo kena kache vuto ndi nkhani yakatangale omwe anthu ambiri amalephera kuti awathandize anthu ma officials aleba awathandize anthu chifukwa amene anthu ali ndi ndalama olemba anzawo ntchito amabweresa ndalama tiwaseka pakamwa nkhani anthu akamadandaula anthu iwo amatenga makobiri kuwapasa makobiri kuti azinkhani isapitirire. So Mumba iyeyo mpando wake mulibe office azienda mafactory usiku ndi siku 30 days azienda office mwina azingopita ku office kukangosena zimene zilipo and zimene zatapanga ndona ziwiri zitatu because iye ntchito yake njokhuza naso ndi Minister of Trade iwo satapanga ma inspection amenaje zikoza kumakhala ndi zikoza kutithandiza kwambiri. He will need our support. Support ya Malawi. Now on the social media, ena ambira nchemera, ena namona ngati muntu osakhala kuno. Ena jama factory amona ngati oipa. Kwa oipa is doing it on behalf of Malawians, for Malawians. On behalf of Malawians and for Malawians. Uda Malawi so azikhala mioyo yabwino. You cannot go to a company cool ngati David White and ena kumana ndanda zochepera 100,000. You spend the whole day. We parent. We get 40,000 per bag. We Indiana na 5. We can't. No school fees in Kajimo. So Mumba akupanga semu zabwino and the chindu chante ngopatali. And the amene humanity. Pange encourage azongofuna kuti aikeko kadikora ka system kuti azipanga consultative azira nkolo kwa mbele ndana akaoda anankole ndena jama company wo atuluse public name and shame business yake asababishe azira nkola enaja factory bomwepo atanakwa nao ngati justification so that you don't shock the system, you know. See in all the years Metakarabu have not seen a minister of labor or jijirika bwino ngati Jaga. Jaga ngati Mumba. Enaja company as bank resist. So bank resist baja, some of them will feel threatened. They don't go a consultative process. Consultative joining kuti muka owners investigate, see it, call the owners, talk to the employees, then eventually make public statements. So the name and shame is the name of the game. Chabwino mayankhulo kwambiri koma ndikuona kuti mwayimaliziratu nkhani imeneyo. Ya Mumba bola ndisatokosole. Chabwino Frederick. Poyambirira ndimafuna ndipange comment kuti character ya Mumba ndi yotani. Ineyo Mumba namba kukonda khalidwe lake character yake. Ntangoona mmene amapangira organize misonkhano yokopa anthu kuti akamuvotere ku convention. The picture he gave me, kungoona even the way he sets the podium, you would tell kuti this is a modern politician. He is not a traditional politician. From okay, munthu upata kungomuona madziwa zoti munthu amene tukumana naye ndi munthu wachikulire. So that's the first picture I had after just seeing Mumba akukopa anthu kuti akamvotere. And ndinaona kuti kubwera kwake mu MCP ndisanapite ku government, kubwera kwake mu MCP sikukhala kwa easy for him to penetrate because he has a special brand. He carries a modern brand. Modern brand ija ikufunika ilowe mu system imene yakhala too traditional. That is not easy. Okay? Now kupeza kuti a president anadza nkhulupirira ndikumubweretsa nawo into government. That shows kuti a president aliso ndi chidwi chofuna kubweretsa modern politics into our governance. And I really love that. Now today we are saying Mumba wapatsidwa unduna
as Minister of Labor nawo akuthamangathamanga ndi kumachita zimene akuchitazi ineyo sodabwa ndi zimene ndimayembekezera kuchoka Mwamumba. One ndi wachinyamata, two sali painted with anything dirty within politics. Zimene amanena amvula kuti anthu amakhala zora adapakidwa kale chibanzi nthawi ina yake. Mumba mu system wangobwera mukumene achibanzi kukarazibwera panopa ndi mmene akuthamangira amazimo afana uyasa nabwere kuno bwanji timuchaire lamya timujetse timamiliyoni tinatake kwathu kuno asafike. The only mistake he would do is to bow down to that. Koma I don't think Mumba would do that. Ndi pesi imene waitenga pano. So ndapemphereso ngati Mumba amamvera program ino olongarali ndi anthu amene amauza kuti panali zakuti ndimafuna ndipemphe kuti akuyendera makampani osiyanasiyana koma zintchito Malawi muno zilimo zambiri sakwanitsa okha kuyendera pena paliponse kukafika pena paliponse ndikubwera ndi vuto lililonse. Kutseka kwa makampani enawo kwathandizira kuti makampani ena akuonze zolakwika zimene akuchita chifukwa ali ndifiye kuti unonso akhozota atha kufika koma ena business as usual palibe china chilichonse chimene akuchita. Ine ndakakonda Mumba aja tsopano akhale ndi anyamata awo ambali azatumiza apite maofesimu apite makampanimu akapange investigate chikuchitika ndi chani abwere nazo pa table la Mumba kwafotokozere APS awauze kuti kwakuti tinakayendera zimene tapeza kumene kondiziti ndi izi Mumba aja alembe makalata kuwapatsa maoni alembe makalata kuwatsekera makampani aja kufikira atakoza zinthu zimene zicha akhozomatu baso anyamata omweyo can you go back and check if the system is okay. The only thing that should be there is that anyamata waso otumidwa asakhale so the rotten guys because we also have rotten guys akhozopita mene joka ende yes ndikandira kuchina chake mene kupeza kuti Mumba wauza zinthu zabwinobwino kuti kumene kuti ntchito kuti ikucheka koma zambiri Malawi muno in as far as labor is concerned sizikuyenda. Ndimafuna ndikambeko za kugwira ntchito nyumba okay azimaya wa maid ine ndimene zoti for example I am professionally a teacher salary yanga ngati yochepa you can't expect me to pay handsomely ogwira ntchito nyumba mwanga ndimulipira malinga naso ndi mmene ine ndikupezera ndeti kamaona kuti ena ake mwina pena pake ntchito yokanika kuwalipira anthu bwino tizonaso mmwambamo kuti means of production yawo ndiyotani ndekuti tikoze za musizi zofunikanso za mwambaso zikonzedwe kuti mafuna ndifunsa amvula ifoti mundale mwakhalitsamwe mafuna ndafunse kuti kodi udindo wa Mumba ndomangoyendera mafactory. What about my formal professions? Kwa MPC kuno Mumba aliso nkuthekera kuti akhozobwera nkudzachiya zako ndi anyamata nkuwafunsa kuti kodi ntchito ikuyenda bwanji. Ndikuona kuti Mumba ali ndi nimafuna nditumba ibeta andiyakhe ndithu amvula nambali ku teaching even kuma private schools anthu akuzunzika kwambiri with good qualifications koma kona ndirawo imene akulandira kuma irono tayi oloyina apa singalowepo ukadziwatcha ungopita kuti nangapopeza ndilibe chogwira nditani ndikumapita umene kucha nde amvula tandiyakhe ndikaipa kenepa kenako ndipitirize Mumba pa nkhani ya labor amangani ama union amangani naso anthu olemba zawo ntchito ma union under trade union olemba zawo ntchito under employers conservative association ndi ena kulikonse kumene kumalembedwa anthu aliyense ogwira ntchito Mumba amayang'aniraso anthu amabwera kumalawi kuno ngati ma expatriate kandi azungu amalembana mwenye ma Chinese amangolembana chikuti nawo mulambiri mairiko alipepa okwanira proper amayang'anira so akhozobwera kuna Mumba kuzangana anthu ankhati kuti malipendo apita ku Capital Radio kayang'ana kuti makhala bwanji environment kuti makapo omwe ati alipo kuti matoilet kuti matishu kuti amayenda bwanji kubwera kuntchito pano amabwera nthawi mahours amagwira mahours angati kuti ma overtime kuti anthu amapuma usapuma anthu azawo yang'ana makompyuta anagula magalasi aziona kuti amapanga chana makazi zimene zonse za Mumba occupational health and safety malo ogira ntchito kuti anthu ogira ntchito ndotetezeka bwanji ndi ma protective aziphunzisiwa kamadi achoko nthawi ndi nthawi kumathandizidwa bwanji ndi wina aliyense amamuyang'anira Mumba andizongofuna kuti ali ndi iwo chilichonse cha labor
chilimanja mawo mafuna nditengere pamenepo sinanga ayenda kwambiri m'minda ayenda kwambiri mopanga malata kaya mwina mopanga mafeeds ankhuku and the likes ndimafuna ndingowauza kusowa mumba kuti afike kuso kuti kumeneko ndikupanga skulu ku university I wanted to major broadcasting then ndinali ndinzanga amene anali kale ku broadcasting industry then mamuza lotolanga kuti I want to go into broadcasting I want to major broadcasting anandizoti aphanga mukamationa pa TV pachatavala majacket it does not mean that we are having money there so mafuna amomba abwera dzaone ziti abwere ku MPC apite ku Times apite kaya ku Miji aende ma institutions osiyana apite ku phunzitsi ndakamba kuza kuphunzitsi okusecondary makamaka ku private school anthu akuzuzika imagine a teacher receiving 100,000 150,000 mwezi wonse nde maklasi ali kumene koko it's even zodutsa zovyolera even mulingo kuti malamulo amatichani you are having 30 periods and you are given 100,000 ifaka mvula natsindika unena kuti kuleba ukuko kuli chinchito ndi chachikulu koma kunena zoti ma resources amapatsidwa ota ochepa I think that's an eye open again government now should look into this sinthawi yoti awaone zoti amumba kugwira ntchito bwino ndawo achotseko kuwatumiza ku ministry ina tikufuna amumba akhale kuleba konko apatseni zipangizo zoyenerera atipule kutiko kumene afikire pena palipose akonze zinthu zimene zikulakwika in as far as labor is concerned in Malawi then ntchito imene ali nayo amumba imeneyo akusokera support ya wina aliyese amvula nakhudzako mbali imeneyi ndimafuna ndikambe za macomments amene azotanda pa social media ina akuyamikira ena akuwadzudzula kuti zimene akuchita zo ndi zolakwika ena oro amene akudzudzulawo ndi anthu zora majaso zimabanzi koma ndaonako makomenti ena from lawyers akuna zoti ayi zimene zamumba sakutsatira malamulo mukumbe lomapita kuchanena zoti kumalawi kuno nsanje mata imachuluka so momoti tithandize kukoza dziko lathu we attack the individual ine ni mafunso lino amene mbona zoti amumba sakutsatira malamulo awo amene akutigulitsa nyama yola akutsatira malamulo mesa zalakwika kuyambirira kugulitsa nyama yola bwanji tipange focus kugulitsa nyama yola tisanaone za mavuto a amumba anakudulani mena mungoyitseka nonkhadira kuyitseka kwanga mwana kuti amumbawo ali bwino andi zikupereka chiyembekezo kuti even machinyamatawa amalikonda dziko because he does it from his heart he's not doing it kuti wina ndimchitise manyazi wena wachepa but he wants to do it from his heart tingangowapempha kuti mwina president nziya Minister of Finance awapase malisources nanzatu mabungwe alipo International Labour Organization and then awapase magari moto chukwa mwina this is the only ministry kumene kulibe magari moto anthu aliko koma alibe magari moto alibe zota endere you need to train them and let them look after them to our privilege because kila nchito ya audit you cannot have an auditor who is not provided in the resources transport you can do with akagudwa I mean you'll be bribed it's very easy so you need to look after individuals correctly so tiwafune zabu na mumba menayambira njone chito yo ikale moti tingwapempa he's a politician he must understand he's serving a political government so sensitivity is important whilst delivering what he's doing he also needs to do it ndi kantima kuti tikupanga concert ndi anthu ena ndena maloya awathandiza mumba but not to discourage him awathandize how to do things better kumakata afike koso chifukwa anthu akulandira 900 kwa sawa yanuti namaliza koma kumakata amumba afike tipite kunkhani atangomwe akalandira 900 kwa chapatsiku 900 chabwino nkhani ina yomwe kuvuta palakali pano zikuoneka kuti mavuto azandale akupitirirabe zikudetsa nkhawa makamaka pamene tikupita ku 2025 September chaka chatha timati 2025 pano tikumati September chaka chomwe chino sachitika kuthyolo kuko mmodzi wa akuluakulu a chipani cha Malawi Congress anangopezeka atafa m'munda apolisi akufufuza nkhani padakali pano sitinganene kuti ndizandale koma oyankhulawo akhumudwa kuti mwina zipani zikhale patsogolo apolisi akhale patsogolo kuonetsetsa kuti pamene tikupita ku September ku kampeni afika poti watentha nkhani ngati zimene zizo zisamachitike
mwina titayitengera pangodya imeneyoyo Mr. Tom mwina tiyende chitsogolo chotani kumene kuko ndithu chipani cha Malawi Congress chaluza Zinthenga Banda anali mkulu wa Zandale mu MCP. Okay, poyambira ndimafuna tisanakambe zoti munthu uyu ndi wa Malawi Congress Party tingoyiwunikira kuti nzika ya dziko la Malawi yapezeka itaphedwa munda wina. Tisadabweretseko ka connotation kuti koma munthu uyu ndi wa Ndale. Ine ndimafuna ndiwunikire nkhani imene imakamaka kuma angles awiri. Ango yamba ndimafuna ndione police, Malawi police. Mbuyomu kwakhala kuchitika zinthu zambiri zokhudzana imfa za anthu including kundilande udabe zoti munthu wina wake wandale waphedwa. Okay, koma sipokhapo aliponso anthu ena kuti sandala kumapezeka atani aphedwa. So ndimafuna ndione kuti kodi polisi pa nkhani zimene zizi ndi chani chogwirika chimene tamvako from police. Ineyo chimene ndikukumbukira chimene tamvako ku police nchongoti nkhani tikufufuza including pambowe paja anthu anakhapana tikufufuza mpaka na pano pasizikuoneka bwinobwino kuti kodi zikulowera kuti. Now the moment anthu akupeza kuti akungokhapana kumaphana chonchi lamulo silikugwira ntchito tiyembekeza kuti tikukhazikitsa chikhalidwe choti zinthu zizikhoza mangochitika mwachisawawa chifukwa choti amene akuchita zolakwawo sakusakidwa in the end anthu amene aphanzawo sakulandira chilango chota choyenerera. Ndeni mafunanso tiunikire nkhani yomweyi from the angle of the judiciary. Ndi milandu ingati imene ku court idapita ya anthu oti achita za upandu ngati zimenezi ndipo milandu ikungokhalidwa palibe chimene chikuchitika chifukwa ilipo ndithu milandu ina yoti anthu ena adapezeka olakwa ausara adapezeka olakwa koma adagwidwa kuti ali involved mu za upandu ngati zimenezi ndikutengedwera ku court koma ku court kuja adjournment mpaka zaka kumapita palibe chanzeru chimene chachitika. Ine ndakakonda nthambi ziwiri zimenezi kuyambira Malawi police munthu waphedwa tiye tichite kafukufuku amene samafunika ziro tenga miyezi. Why should that take months? Ndi kafukufuku anafunika achitika within days basa panga gather information. The longer they take the more information mapeza kuti kuta ikubisidwa the more anthu amene achita za upandu amakhala kuti akuthawa. Ine ndakakonda within the shortest time period of time munthu waphedwa lero within 2-3 days atulutsa report kuti ifeyo ngati police tagwira ntchito yathu kafukufuku amene tachita ndi uyu tapeza kuti olakwa ndi awa tamanga panopa tupita nawo ku police tupita nawo ku court tsiku lakutulako koti lijaso likalandira milandu ngati ipange process mwachangu si milandu yoma ikhalira kuti imene tidzakambirana mu September chaka chamawa for what? Ndi milandu iyo inafunika ichitidwe mwachangu ndi cholinga choti we should bring sanity in the nation. So zofunika izizi zikonzedwe zite. Now you said amene waphedwa kumakata not kumakachani kucholo ndi wa MCP. Kundilandeso kunadzapeza sori kwaphedwaso munthu swacha wa MCP. Okay, ine ndaonako so anthu ena kuima pa podium nkhani zimene takhatuzeka mbambuyo kuti mukangona wa MCP kuno muchita zimene mmachita zija kodi anthu amene ajawo timachiteka sosokera umboni wina kuti tizifufuza kuti akuyambitsa chipolowe ndani mdziko. Umboni unalo kugwirika anthu adankhula pa nsonkhano kuti kuno kukabwera munthu wa MCP mumuwatche. Why are those people not sentenced? Why are they still walking freely out there? Who is wrong there? Muona kuti ndi system yomwe imene ndakamba police judiciary anthu achitobwera ndikuyankhula wina so nzima wina anayankhula think chako nkuphalombe cholo nzima wina wa DPP anayankhulaso kumene kuja kuti amene watenti tizichita nawo. Okay, zinthu ngati zimene zonso ine ndakakonda anthu amene achita kubwera poyera publicly declaring kuti they are inciting violence awawa akumane ndi lamulo kuti chani ndi anthu amenewo koma andale amoneko kuti amasisitana. In the end tikuyenera tizindikire zoti mawu a munthu andale si mawu a munthu wamba. Mawu a munthu andale amakhala ndi influence yayikulu pa anthu owatsatira. Kotero kuti wandale kuyima patsanja ndikuyankhula kuti tiye tiziphanani anthu amatsatira dizite zimene chafam wayankhula uja si munthu wamba. Ine ndakakonda anthu amene amatumaso anthu amenewa tizasaka nkhani zopha malubino kukhoti kuja apart from kuti anthu ena akadamangidwa koma anthu amene ajatu ankatchula mayina kuti ife amatituma ndi wakuti anthu aja adamangidwa chilango adalandira koma awa amatumawa ndi afulu ndi amene akudyerera dziko lino tichitepo kanthu. Mr. Mvula tikulowera ku kampeni nkhani ngati zimenezi zimapereka chiopsezo. Nkhani imene ndiyovuta na ndiyo sakhala bwinobwino ife tinasankha multi-party democracy ndale za zipani zambiri so tiliso mu constitution anthu ufulu ojoina okhala member wa chipani china chilichonse and walankhula za kukhosi mene ungafunire so
maliro amene achitika ku munthu wina mmalawi amene waphedwa ndi chinthu chomvetsa chisoni. Chamvetsa chisoni kwambiri ponenanso kuti akuti ndi munthu wa MCP so chifukwa amene anaphedwa ku Ndilande anali wa MCP amene waphedwa ndi wa MCP kumeneko kukhala kuti ndi ku home ground kwambiri anthu a DPP so anthu kulankhula kuti mwina apanga ndakuti sikumachepa chimodzimodzi zakumbowe zija kumanena kuti mwina wapanga zimenezi ndakuti akuti achipani chakuti ukuso mwina molankhula mosakwanira tikuza kunena kuti anthu aziganiza kuti amenewa akupanga ndi akuti tsopano ndikane ndimawanena Frederick Tom kuti anthu amene analankhula mopusa mosakonda dziko lino analankhula mawu mukamona munthu wavala nsalo ya MCP Mocheni. umpange That statement again. wina analankhulaso wina msowa ku Ndilande munthu akapanga zakuti mone zochitika chite nimene machitira wina MP Chikwanje Daudi Chikwanje analankhulaso chimodzimodzi anthu aja palibe amene chachitikira koma mawu aja palibe kuti munthu uja kutana nabweza kuti pepani silankhule bwino kuti musachite zimene zija zakuti alikonko ali so mukhoza kumaona kuti mwina chifukwa cha mawu ngati ameneja anthu ena chifukwa anthu masupporters ang'onoang'ono amazitenga zimene asokolera walankhula ndi mtima wovomera kuti ndi njira imene akuti zizipanga zimenezo so mwina zikhoza mapitirira pokapoka ngati nzoona kuti anthu amene anali ndi nkhani ngati zimene zija atengeredwe ku court akayankhe milandu ngati ndolakwa alangidwe chifukwa zikakhala kuti anthu aja sakutengedwa ku court ndi kuti anthu aziganiza kuti mwina zinthu zija ndimene zinthu zimene kumakhalira so nkhani yakucholoyi ndiyovuta andi amene ali chipani chimene chambiri kumeneko azikhala ndi nkhawa chifukwa iwonso ali ndi anthu awo Madera kumene iwowo sali ndi mphamvu so kuti anthu ajasona nzawo akabwezera kuwapanga chimodzimodzi sizikhala bwanji dziko lino likhala pamototo Rwanda zinthu zinayamba choncho kuti anthu kukhale genocide zinayamba choncho chifukwa kamtima kuti tibwezere ulanga kulankhula so zimene sizimakhala bwino so ine pempho langa ndiyona kuti asogolere andale ino apita Mutharika achakwera atupere Muluzi ndiye nawonse amene muli mumapanga usogolero wa ndale auzeni masupporters anu lankhulani publicly kuti inoyo za virus simapanga nawo simafuna munthu azipanga vuto ndikuti mangokhala chete zikachitika simalankhulapo chilichonse amatumidwa so it is very easy for people for Dosefe kuganiza kuti mwina ziwembu izi nzotumidwa chifukwa iwowo ngati mabwana awo palibe wamkulu amene analankhulapo kana wina kalemba press statement kana malomba mmene momwe amalankhulaso mawu bora iniyo musiye alibola musiye ngati yo asiya ena akasiya kutanthauza kuti iwowo achita an exchange program pakale exchange program ndiyo asiye so imene zimapereka chithunzi chosakhala bwino bwino anthu musamalankhula choncho mukafuna kupanga kondemu zinthu pangani kondemu zinthu zalakwika anthu kuti zimene sizabwino and then enaso apange chimodzimodzi kumene makumanako kaku makomiti makumanako please ziwani kuti dziko lindamalawa kudusa pa 16 September dziko lino zakhala belamalawa tonse tizakhala kumalawi konkuno wankhale wina awine aluze tizakhala malawi konkuno so virus siyofunika ku polisi iso kuli anthu ena amagwira ntchito mamantha chifukwa choti andale akapita pa msonkhano ena akumachita kunena clearly kuti ino amene mukupanga zakuti ku polisiko amene amakutumani kuti mutimange pakangofika pa 25 September tithana nani wapolisi amasuka kumeneko so anthu akumangika mu office mwete koma tigwire ntchito pakusatengera ndale tidatumidwa tidaikonda ntchito pamene timalepedwa ntchito timadziwa zoyenera kuchita tidauzidwa kuti tiyenera kuchita izi tingogwira ntchito kaya kwina akwena zatisaka koma as long as ife tinagwira ntchito motsata malamulo palibe cholakwika chimene munthu angakuyimbe. Mr. Tom ndathokoza kuti munabwera mpulogalamu imeneyi titakusowa kwa nthawi
Mr. Mvula inunso timayamikira nthawi zambiri mumabwera kumadzatigawira nzeru zanu. Inuyo ndinu munthu wapadera chifukwa ndalezo mwazipangasa ndifaka anthu amakufusa tiunikire inapa mumayendetsa bwanji ndiye timatiyamikira kuti mumabwera zikomo kwambiri. Kumapeto kwenikweni ndikuthokozeni nonse mumakhala mukutitsatira program ine yati Mvetse pa MBC Radio 1 komanso pa television MBC. Dzina langa Blessings Chileuka, mwakoma nonse.